Aleluya! Míedo gbe na mi nɔvi todzinɔlawo. Egbe ku ɖa, ƒe ɣleti enyilia ƒe ŋkeke ewo le ƒe 2022 me. Míase mawunya tso Osɔfo Chris Oyakhilome gbɔ tso eƒe agbalẽvi si dzi woda ŋkɔ ɖo be Nyateƒe si dzena le gaglãgbe la me, Rhapsodie des réalités. Egbe ƒe tanyae nye be Nya nyui la gɔmesese. Woɖe tanya ƒe kpukpuia le Romatɔwo ƒe agbalẽ tagbã kpukpui wuiadea me. Teƒe ma ye woŋlɔ ɖo be, Nya nyui la mekpea ŋu nam o, elabe Mawu ƒe ŋusẽe wònye. Exɔa ame siwo katã xɔa edzi sena la ɖe agbe. Haleluya! Osɔfo Kristo yi edzi be, Ne míazɔ le nyanyui la ƒe yayrawo si de blibo me la, ele be míase nu si nye nyanyui la gɔme. Go bubu me Yesu ƒe nyanyui la. Ke esia wɔwɔ me koe hafi míate ŋu axɔ se vavã. Osɔfo Kristo be, le Lododo ƒe agbalẽ ta ene kpukpui adrea me la, wogblɔ be, Le nu sia nu si le asiwò dome la, gɔmesese nanye vevietɔ. Osɔfo Kristo be, Nya nyui la gɔmesese la, ele vevie ŋutɔ. Paulo gblɔ be, Nya nyui la mekpea ŋu nam o, elabe Mawu ƒe ŋusẽe wònye. Exɔa ame siwo katã xɔa edzi sena la ɖe agbe, Yudatɔwo gbã kple ame siwo menye Yudatɔwo o la hã. Romatɔwo ƒe agbalẽ tagbã kpukpui wuiadea ke. Ke osɔfowo bia be, Azɔ nu kae nye nya nyui la? Eɖo ŋu gblɔ be, Le nyagbɔgblɔ ɖeka me la, enye Mawu ƒe nya ku ɖe Yesu ŋuti, ame si wònye kple yeƒe dɔgbedɔ, nu si wòva wɔ la. Ke gɔmesese siawo la, yae le vevie be woatsɔ anɔ Kristotɔ ƒe agbe si nye dziɖuɖu ƒe agbe gbe sia gbe lae. Osɔfo Kristo be. Yesu gblɔ nuku la ƒe lododo. Egblɔ be nuku la yi nuku wu ge. Esi wòwu nukua la, ebe nukua ɖewo ge dze mɔto eye dziƒoxeviwo va tsɔe. Ke le eƒe lododoa ƒe gɔmeɖeɖe me la, Yesu gblɔ be nuku la eye nye Mawu ƒe nya. Egayi edzi gblɔ be nuku siwo ge ɖe mɔto la, wonye ame siwo se Mawu ƒe nya vɔ womese egɔme o. Ke Abosam vana enumake heɖea nukua ɖa le woƒe dziwo me. Míakpɔ nya sia le Marko ƒe agbalẽ ta ene kpukpui wuiatɔ̃a me. Osɔfo Kristo be, Enya la ge ɖe woƒe dzi me. Vɔ esi wònye be womese egɔme o la, Abosam va ɖee ɖa. Osɔfo be, Ele be miase nyanyui la gɔme. Zi ɖeka ne mise egɔme la, mile gbesɔsɔ ne agbea. Mimagahiã dzo bubu aɖeke o, elabe mise gbɔgbɔ kɔkɔea ƒe dɔwɔwɔ gɔme le miaƒe agbe me. Mewɔ nuku be gbɔgbɔ kɔkɔe la edo gbe ɖa to Paulo dzi le Efesotɔ ƒe agbalẽ tagbã kpukpui wuienyi me gblɔ be, Mebianɛ be wòaʋu miaƒe ŋkuwo be miakpɔ nu siwo woyɔ mi vɛ be miava kpɔ mɔ na la, ale si gbegbe domenyinu siwo li na eƒe ame siwo ŋuti wokɔ la exɔ asie. Haleluya! Osɔfo be, Edziedzi la, miʋu eme na mia ɖokuiwo miagblɔ be, Edzi si sea nu gɔme la, eye le asinye. Nyanyui la ƒe nuwɔawlawo la, woɖe ɖe go fia nye gbɔgbɔ, eye mele zɔzɔm gbe sia gbe le nyanyui la ƒe yayrawo katã esiwo de blibo la me. Haleluya! Woakafu Mawu ɖaa. Gbedodoɖa. Fofo lɔlɔ̃a, mede akpe na wò be nètsɔ wò ŋusẽ esiwo wɔ nuku la hewla ɖe nyanyui la me la fiam. To wò nya dzi la, mege ɖe nu siwo yɔ kple ŋutikɔkɔe, esiwo nèƒo ƒu ɖi nam le Kristo me la me. Wodzim ɖe ŋutikɔkɔe me. Mele zɔzɔm le dziɖuɖu me egbea, tso fifia heyi ɖaa. Egbɔ ɖe menye be mama nyanyui la kple amewo katã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Nusɔsrɔ̃ tutu ɖe edzi. Romatɔwo ƒe agbalẽ etagbã kpukpui wuiade le Biblia gbegɔmeɖeɖe bubu me. Timote ƒe agbalẽ evelia etagbã kpukpui enyi sɔ yi ewo. Azɔ nɔvi todzinɔla, mixɔe se be egakpɔ yayra geɖe to mawunya siawo sese me. Ke ne Yesu mele asiwò o la, míadzi sugbɔ be nàwɔ egbea wòazu Aƒetɔ kple Ɖela na wò agbe. Wɔ gbedodoɖa siawo kplɔ mí ɖo. Gblɔ be, O Aƒetɔ Mawu, mexɔe se tso nye dzi me be Yesu Kristo nye Mawu gbagbe la ƒe Vi. Mexɔe se be eva ku ɖe tanye. Mexɔe se be Mawu fɔe tsitre tso ame kukuawo dome. Mexɔe se be ele agbe egbea. Azɔ meʋu eme kple nye nu be Yesu Kristo nye Aƒetɔ ɖe nye agbe dzi tso egbea dzi heyi ɖe mavɔ me. To eyama dzi kple le eƒe ŋkɔa me la, agbe mavɔ su asinye eye mexɔ gbugbɔgadzi. Mede akpe na wò Aƒetɔ be nèɖe nye luʋɔ. Tso egbea dzi xeyi la, mezu Mawu vi. Haleluya! Nɔvi todzinɔla, èzu Mawu vi vavã to gbedodoɖa si nèwɔ la me. Ke ne àse nu gɔme ku ɖe ale si nàwɔ atsi abe Kristotɔ vavã ene la, dzi mí kpɔ, eye ne èdzi agbalẽvi sia ƒe ɖe la, yɔ mí le nɔba siawo dzi, 97 76 18 18 alo 96 70 90 enyi dzi. Ke Mawu neyra wò.